Lihat warna burung ini, seperti permata hidup. Inilah African Superb Starling atau sering disebut jalak Afrika. Burung kecil dengan kilauan luar biasa. Bulu biru metalik, dada oranye, dan mata putih mencolok. Warna mereka bisa berubah sesuai cahaya, kayak pakai efek spesial alami. Bukan cuma cantik, mereka juga pintar. Bisa meniru suara burung lain dan terkenal suka ngobrol ramai di alam liar. Gimana pesona burung ini luar biasa kan? Komen di bawah ya. Jangan lupa like and subscribe biar makin banyak hewan unik yang kita bahas.